Lub 10 hli, hnub 14 xiab 24, 14. 10 hli. Lub 10 hli ntuj. Txog nws lub sij hawm lub hli ntawd nws mam mob mus xwb xwb, xyoo twg los txog lub sij hawm lub cuaj hli 10 hli uas nplej siav siav ntawd ces mam li nplej pib siav ces mam mob li ntawd na. Koj pab saib li ko, kom txhib kom txhua li, yog nqi neeb nqi yaig li cas mam xa hauv tuaj rau koj pab saib li, kho li cas no ces qhia na. Tus no nyob teb chaws Amelikas tim no mas neb yuav xa tuaj mas yuav nyiaj ua zog lawm. Yog kawg twb muaj vauv ces kom vauv mam xa tuaj los tau mas. Ua li ntawd ces koj yuav tau ib nyuag thov nws thiab koj yuav tau ib nyuag thov nws tej qhua nom qhua tswv qhua neeb qhua yaig mas es tej qhua nom qhua tswv lawv thiaj li cuab dag rau zog thiab nws thiaj saib rau hum thiab. Koj cia li hais nws xwb ces koj cia li hais li uas koj hais kom neeg mus ua liaj ua teb xwb ces muaj ib nrab txiv neeb ces lawv tsis pom qab yuav saib rau koj mog. Es yus thov luag ces luag hais tias diav qav muag ncauj lo lus muag siab, yus yuav tau tias koj lub npe hu li cas, koj nyob qhov twg, es kuv tus tub zoo li no thiab kuv zoo no es kuv xav thov koj qhua nom qhua tswv qhua neeb qhua yaig, xav thov koj lub dag lub zog es los pab saib seb yog tim li cas rau kuv es yog hais tias ho muaj dab tsi los ho muab teem rau hum no ces kuv mam li fab peem tuaj kho rau kom tau mus txhawm, hais lo lus ncaj ho ntuag qhov twg ntxiv qhov twg, to qhov twg ntxiv qhov twg, dub qhov twg ntxhua qhov twg na es yus tej qhov ploj qhov tuag ntawd qhov twg to los yus yuav tau muab xyab muab ntawv muab qaib muab noog coj mus ntxiv mus txhaws rau na es yus yuav tau hais lo lus muag siab mog. Koj ua kwv koj txhob xav dab tsi ntau, kuv qhia rau nej kev yus mus thov neeb thov yaig ces yuav tsum tau ua li kuv hais no. Ib yam li koj hais nws xwb koj tsis hais luag tej qhua neeb qhua yaig ces ib yam li koj hais tias hnub no thov nej cov txiv tub pab mus luaj kuv daim teb no ces cov me nyuam neeb yuav hais tias ab lawv hais peb txiv xwb twb tsis hais peb, peb tsis tham mus, peb txiv mus ib leeg xwb no na. Ces zoo li no kuv qhia rau nej os. Koj rov qab nrog os no, txiv yuav xob dawb no tham laus tso puas hnov na? Hnov kawg mas. Nws tseem saib kuv tham qhia rau koj na, kuv tham qhia rau koj es koj yog tus thov na, koj yuav tsum thov nws tej qhua nom qhua tswv qhua neeb qhua yaig thiab txawm hais tias nyob deb deb muab tsis tau tau ib nplooj ntawv los lo lus zoo yuav tsum hais rau nws cov me nyuam neeb na kom cov me nyuam neeb thiaj li muaj siab pab nws thiab na. Thiab koj tus tub koj, raws li kuv saib pom no yog ib tug uas dab zaj dub yom, ces tus ntawd lub caij nyoog ntawd ces nws thiaj li los mus tau, nws thiaj yog nws lub caij lub nyoog uas nws muaj zog na, ces nws thiaj los li ntawd rau koj tus me nyuam. Ua li ntawd mas zoo siab, koj twb mas tham li no rau koj ua nim no txiv neeb, koj lub npe hu li cas no? Kuv npe ua Facebook no ces Xob Dawb, npe neeg ces yog Xyooj Kav. Lub npe Cuj Ci no, Xyooj Kav. Yog li ces yog koj lub npe Cuj Ci los yog lub npe Xob Dawb ntawd na? Lub twg los tau, hu lub twg los tsis ua cas. Lub twg los tau, tab sis lub Xob Dawb no ces tej zaum neeg paub dua. Yog koj lub npe uas hwj huaj uas nim no los cawm yaj ceeb uas siv yig ntawd, yus lub npe ntawd thiaj li os. Lub ntawd ces yog Xyooj Kav. Yus lub npe Xyooj Kav yog zoo siab. Koj ua, tej zaum koj hnub nyoog li cas koj yau kuv los hlob kuv. Kuv ces 56 los. Ces koj ua tij thiab, yog li ntawd ces koj ua tij koj niam koj ua txiv na zoo siab. Tau sib paub sib pom lawm, tuaj nyob ib rab ntuj nyob ib rab teb twb tsis paub tias muaj koj muaj kuv los hnub no niam muaj txoj hmoo, muaj koj muaj kuv sib noog tau ces koj niam ua txiv koj tij, dab tij tas niam txiv, txiv tas rooj tug, koj yog niam yog txiv yog txiv neeb txiv yaig, txiv neeb txiv txhua tus cawm laj nus cawm txheeb, thov rau koj txiv neeb txiv yaig los rau koj thawj neeb txiv thawj qhua peb yeej peb mus cuaj txhiab peb yeej yim txhiab peb mus nyob yam saub pem ntuj los, kuv thov rau koj txiv neeb txiv yaig twb pab saib pab kom txhib kom txhua rau, kho zoo lawm ces yuav qaib yuav noog yuav xab yuav ntawv mus rau niam thiab txiv cuaj txhiab peb yeej yim txhiab peb mus los, tub cawm laj nus cawm txheeb yuav mas tuaj muab me ntsis nqi neeb nqi yaig kom koj los nyob txwj nyob laus kom txhob Muaj mob muaj nkig rau koj ua niam ua txiv, koj ua tij txiv neej txiv yaig, yog koj tus kheej kom nyob kaj nyob huv es pab saib kom txhib kom txhua meej rau es li cas yuav kho li cas rau lub hli twg lub hnub twg lub nyoog twg no ces koj no qhov qhia thiaj li pab thiaj paub ua txawm caij teem nyoog yog tab sis teem li no mus rau uas nim no peb hnub thiab xya hnub tom ntej no yog ho tej ntawd ho nim no tsis muaj li ntawd lawm los mam li xyuas seb uas yuav ua kho nws li cas los mam kho xwb mas tsis teem caij teem nyoog. Kuv tham los tus me nyuam ces paub tseeb hais tias nim no kho tias tim dab neeb no ces twb tso mus ua neeb lawm, ua neeb tab sis pheej tshee tsis nto ua tsis muaj ceem li ua li cas tsis hum twb muaj xib hwb rau los ua tsis muaj ceem li ua ces nws tsis mob thiab. Ua thaj neeb tas ces qhia tseeb tseeb rau koj tias nim no nto ib qho nws tsis hum ces mob kiag, ib qho tsis ces ua kiag xwb ces nim no nws ua ho tsis ua heev thiab, tej thaum twb ib hlis ob hlis mam ua ib zaug ua li ntawd ces nws tsis paub tau na ces teem paub hnub ces nws tsis paub tseeb na. Tam sim no mas hais lus rau koj ua kwv hais tias tam sim no mas yog nej tseem rov qab mus teev dab neeb ces nej teev tau dab lawm xwb os, nej thiaj tau dab li tam sim niaj hnub nim no ne. Nej txhob teev dab neeb lawm, nej yuav tsum teev qhua nom qhua tswv qhua neeb qhua yaig, teev qhua vaj tis huab tais lawm xwb os. Nej mus teev dab neeb ces dab tos thawj dab cia li tsis yig li os, dab tias tsuag tsuag lawv hu peb lawm os, dab tsi maj nroos rau no xwb na. Ces txhob hu tias dab neeb lawm no, peb tsis yuav cov hu dab neeb lawm na. Yog peb ces peb tsis paub lawm, thawj neeb thawj qhua ces neeb yaig neeb yaig peb tsum teev dab neeb dab qhua no na. Ces nej tseem teev dab ces dab thiaj li nrawm nroos. Ces neb ob tug txiv neeb txiv yaig, neb yog ob tug cawm seej deb deb los lo lus qhuav tuaj xwb ces nyob ze ces yuav muaj ib kab phaj los ntxuag ces muaj ib me khob dej khob cawv los yog ib me khob dej los sib tham sib hais pe neb ib pe pom neb ib lub yeem qhuav tab sis deb deb xwb los twb tham lo lus qhuav tuaj xum huab xum cua tuaj los lub ntuj tshaj teb taug lawm ces tej zaum ntshe neb lub hib hu yig tuaj kav tau ces kuv thiaj taug taug tus neb ces neb pab saib saib li cas rau li cas no ces yog tias tim dab neeb tiag los saib kom txhua rau es kuv mam ua niam ua txiv los nim no los teev kom txhua rau, txhua rau saib ob tug laus saib puas yog tim plaub hmoov tsis zoo thiab los ua li cas los koj txiv neeb koj txiv nim no xob dawb uas txoov kav no koj twb ho pab los saib kom txhua txhua rau na, ua tsaug ib lo lus qhuav xwb los ua tsaug nawb. Ua li os. Koj pab saib ob tug laus saib puas li cas thiab puas tim li cas thiab na nawb. Ua tsaug. Neb ob tug laus ho ua li cas thiab? Ob tug laus mas wb yeej tsis muaj dab tsi wb cum tab sis tsam yog ob tug laus hmoov tsis hum tus me nyuam thiaj tsis cum thiab na ces.